spesial kembali buat Ibu Dewan ya. Yang depan sana. Buat Bunda Nining Kacan Kapayun Bunda Nining. Mangga di atas ya. Aku bos galon. Bos galon. Iya, ayo. Bunda Nining mapai jalan satapan ngajujuk kayak cilembut temali reka capek sabab ayah nudak hujan angin berkaregen kaya pisan keringiuhan sanajan awak rancucu tepaduli kacenteng. Bunda Nining Ibu Hadiyati. Ngajujuk kahit silempur temali reka capek sabab ayah duit hujan angin bergarga taya pisan keringiuhan sanajan awak rancucu tepaduli kacenteng.
Bongkan yongan pripun idi kerisian nombak kemakononku dong